O sir. O. Misti, o misti dugan, misti baki labani rang ridi sir. 12,000 taka, tobo rang rwphai tongkho. Eja nwng aphuru TIC ni oko ble, leader ble. Eh sir, nwng aphuru nwngno lead khai, nwngno program khai ble. Aya sir, nwng hai tatal ta de BJP thangkhe kok ta kwtal hai de. BJP, ha. O sir, ang bo sio sir. Hai. O sir, sari kaham. Sari kaham. Ananto sir. Nwng to BJP ni ticket mankha. Jijite no. Tam jiji ase bai. Ma, nwng to ageo bubagrano se rwphre tang tongmani, bohai khe borokno bohai khe sanai ba. Nwng bo buji khe ba gotona. Ang tanaga de, buino khok bwrwi pontok, buino bithi painani khok bwrwi pontok rang ri maya. Application 100 khan tabuk kwlaijak. Boi painai hwnwi gorib rok phai san paimani elaka. Khok tamo ri maya. Khe BJP thang khe abo mannai? Tamo maya, tamo mannai maya, ang to bono saka hwnwi. Ang ano ticket ma rwnai Maharaj, khe ang nijor bwchanai hwnwi sajak agini simi. Borok bo hai se sa tong le, sir. He? Borok hai se sa tong nungno do. Bo 80 bosor wng tong phuru, aswk khe tamni batphar wng abo se sa tong le borok ba. Sanai ta. Ang aswk wngmani 2.5 bosor montri. Puila ni somoi montri rinai hinwi kok ri twlangmani montri riliya. 2.5 bosor montri o ani, ang kebono khok ri rang rimaya ang khe au bwtwi montri. Abo ba aring se, nung se request khai un khnam le sir. Ang thwinani swkang, ang MDC wngya ani bwskang uklogo squad nainani muchungo thwinani swkang. Aboni bagwi se ang no EM ridi aring he nung sao hwn samle. लोग आएंगे, जाएंगे, लेकिन हमारा फोकस होना चाहिए नेक्स्ट जनरेशन के लिए। मुझे भी बहुत दुख लगता है, बुरा लगता है। अनंत जैसे लोगों को मैंने चांस दिया, जिंदगी में नौ इलेक्शन हारा है वो, तभी भी मैंने उनको चांस दिया, ईएम बनाया, एमडीसी बनाया। उन्होंने कहा, "बुबागरा, last time chance दो।" चांस दिया, जिताया। बोला, "last time EM बनाओ," दिया। अब अगर इस उम्र में, 80 प्लस की उम्र में अगर उसको बीजेपी जाना है, तो उसके बारे मैं क्या बोलूं, आप लोग ज़्यादा जानते हैं। मेरा फाइट, मेरा कमिटमेंट अपने लोगों को अधिकार के लिए है और वो मैं करूँगा। और जब ये लोग जाएंगे तभी तो यूथ को चांस मिलेगा।